Dans un taudis dont l'amour d'une mère ne peut cacher l'atroce pauvreté, quelques bambins vivent dans la misère d'un peu de soupe et de grands coups de pied. Le père avait pourtant fait des études et aurait pu devenir avocat, mais il a pris une triste habitude. Soir et matin, matin et soir il boit. Et quand par hasard il rentre au logis, à sa pauvre femme qui sanglote, il a dit: donne-moi de l'absinthe afin que je m'enivre. Donne-moi de l'absinthe sans quoi je ne peux vivre. Donne-moi de l'absinthe car l'absinthe, moi, j'aime ça. Donne-moi de l'absinthe ou sans ça je te bats sauvagement. Un jour où faisant fi de la morale, il veut aller au bistrot dépenser la prime des assurances sociales. L'épouse sent la colère à la gagner, saisissant son courage d'une main et de l'autre un couteau de cuisine qu'elle avait dissimulé dans son sein. Elle lui plonge dans la poitrine et la brute avinée, sentant ses jours partir, ose encore murmurer avant de s'évanouir: donne-moi de l'absinthe afin que je m'enivre. Donne-moi de l'absinthe sans quoi je ne peux vivre. Donne-moi de l'absinthe que je puisse oublier, qu'à cause de l'absinthe tu viens de me frapper sauvagement. À l'hôpital, on a conduit le père afin de lui recoudre le poumon et la soigner par une brave infirmière. Il sent revenir peu à peu la raison. Quand il en sort repentant et sincère, il jure de ne plus boire que de l'eau. Et désormais dans son logis prospère, on sait que l'alcool est un vilain défaut. Devenu président des anti-alcooliques, c'est d'un ton repentant qu'au meeting il explique: méfiez-vous de l'absinthe, c'est un breuvage infâme, quoi. Méfiez-vous de l'absinthe, à cause bien des drames. Méfiez-vous de l'absinthe, car de vos gais foyers, l'ensorce, les absinthes, ne fera qu'un brasier sauvagement. Et souvenez-vous de la conclusion que l'on peut tirer de cette belle tranche de la vie populaire: quand les parents boivent, les enfants trinquent.